Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи пӗчӗк карапсен патшалӑх инспекторӗсемпе пӗрле массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем Атӑл ҫыранне тӗрӗслерӗҫ. Шыв хӗрринче канакансем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-и? Карапсемпе ҫӳрекенсем хӑйсемпе документ илсе ҫӳреҫҫӗ-ши? Добрый день! ГИМС МЧС, госинспектор Васильев. Хӗвел хӗртсе пӑхнӑ чухне ҫынсем шыв хӗррине сулхӑн шыраса васкаҫҫӗ, пӗрисем караппа ишеҫҫӗ. Ҫапах та хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнисем те пур. Инспекторсем утмӑлса кӗртеслӗхе шута илнӗ. Катерпа документсӑр ҫула тухакансене 15 пин тенкӗлӗх штраф пачӗҫ. Родители и взрослые, не оставляйте детей без присмотра. Не заплывайте за буйки, ограждающие границы плавания. Не подплывайте к моторным, весельным лодкам и парусным судам. Атӑлӑн сулахай енче хӑйӑр ҫинче 2000 яхӑн ҫын хӗртӗнсе выртать. Ачасене аслисен хӑйсен тӗллӗн шыва кӗртме юраманнине, куҫран вӗҫертмелле маррине тепӗр хутчен аса илтерчӗҫ, ятарлӑ памяткӑсем салатса пачӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ яланах пӗлмелле, ачасем вӗсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Эрех-сӑра ӗҫсе ӳсӗрӗлсен шыва кӗме юраманнине те асра тытмалла. Палламан ҫӗрте уйрӑмах тӗттӗмре чӑмпӑлтатма васкамалла мар. Ҫавӑнпа шыва кӗме юракан вырӑнсенче ҫеҫ канма май тупмалла. Мӗншӗн тесен водолазсем ятарласа килсе шыв, пӗве, кӳлӗ тӗпне тӗрӗслеҫҫӗ. Санитарипе эпидемиологи тӗрӗслевӗсем иртеҫҫӗ ҫав вырӑнта. Уважаемые отдыхающие, здесь запрещенное место для купания. Купайтесь, пожалуйста, в специально отведенных местах. Кунсерен пляжсенче виҫӗ ҫӑлавҫӑ ӗҫлет тата пӗр медицина ӗҫченӗ. Пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру сиксе тухсан е пулӑшу кирлӗ пулсан ҫынсен вӗсене чӗнмелле. Ну, пирӗн республикӑра ҫуллахи шыва кӗрмелли тапхӑр пуҫланас умӗн хатӗрлесе 13 пляж тата 128 вырӑн ялсенче ятарласа хатӗрлесе шыва кӗрсе тухса ҫыран хӗрринче кӑмӑллӑ ларса канса илмешкӗн ӗнтӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре 21 ҫын путса вилнӗ, вӗсенчен виҫҫӗшӗ ачасем. Вӗсем пурте шыва кӗме юраман вырӑнсенче пулса иртнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков, Вадим Владимиров.